le upo le faisalamo na o wala au atu ia te oe na e whaafofonga mai ia te au. Ma e whaateleina le malosi ia te au. E whaapena le ata o le nei Vaiaso. Wa tofaina le komiti tātou te wala au ai le tua. Se i whaafofonga mai le tua. Ma whaateleina lo tātou malosi. Fie o wholofa atu. Ma whaafelo i atu le tātou ngā luenga o ao. A mateina o le Vaiaso sa Tatalo i le nea fiafi. E mai lava i lana ona teita i ao ao. Le sunga ia pasa lai moana o Wiripapu ma le whalitua ia tiana. Whaapea le ai ngali. Le teo o loa ma le whalitua ma le no whaalo. Le sunga ia pasa o i tualangi ata tanuasa ma le whalitua. Whaafelo i atu ma o whalofa atu i teita i o matanga luenga i fia. Le mamalu ngā luenga o ao. Mai lava i Amerika si o atu i Australia. A peni usila ma si o tātua tunu pele i Samoa. O le vi inga o le tua i mea pitolunga. A wālo o tapu a au pēlo tau seifua ma lo mātou ola. Lea o tātua iai i le nea fiafi a mataina ai le tātua Vaiaso sa Tatalo. Tātou te wala aua i le tua. A o whaafofonga mai o ia ma whaatupu mai lo tātou malosi. Le apuno mai o tau au le au teita ia i tātou i le Tatalo. Lo mātou ta mai o i le langi. A fio mai i a whaongaina lau mea whai ngā luenga i le nea fiafi. Pa i atu le whaafonga si o mātou a inga lotu whapea. Na i o mātou a inga o mwhai ona whaafonga mai. I lunga o le whaau e ala i upenga te whai langi o mātou whaongaina. Ole i eilau whaunga ma lau whaamunianga. So soani mai lau o ona mo le whaamatalaina. Na ia tō whasi le taua whaalenganga. Saunia i mātou ma whaatupulo mātou malosi. Mātou te taua i le taua na e whirwhiri ai ma walau ina i mātou. Whaamunuia le whaafonga lo noo i le nea fiafi. Ona o Yesu. Amen. O leo tua le whiau o le fiafi nei. O le taua muli muli. The last battle. E leali mai e eis taua ua mawai. O le taua le fiafili nei, ua filfilia whaapitoa ai o oe mau. E le eise si taua o le taua whaiu. Ua le teimia le atua. Mai whaamtalanga le tuspa ia. O na pō mawai. Tu lia mai satani mai le langi langa o le taua lea na amata mai le langi. Sau leo satani ma whai ana au. Ma vai filfilia ai la tau e muli muli a te ia e tau ma tangata o le tua. Filfilia i le tua lona no. Iei le au pāteriaka. Fa solo mai a Israelu le tino. A tau ave ai le finangalo le tua, ma le upua le tua. A ua whaid vai ngā aua satani, i lea malo o lea pule tu lai mai. Mena e whaitau ai, i ulu o manu whi ai le tu se wharinga sufitu, whi mei e toa limo pa u. Le ato o malo pa pelonia wha solo mai lava me taim persia, e le tau whamtalaina wa e whafonga i le waloanga. Ai whai maitu se wharinga sufitu o ulu ia, po o pule ia, ma lo entu lai mai. Na tau man whanau le tua, ma whao ma tiar whanau le tua, sa iei satani. Sa control satani. Wa ma vai la le tau a whaletino, sa sue i toto. E la maile nua Israelu e tau manu. Nua e pule e la tau e control satani, mai lalo vai ngā aua satani. Se ho ina sau lava, le savalingo le taua, firifiri lo satani, o le alotu. Tu mai lo e satani le pule, le tu se falinga sfultoru, wa au mai le pule le monfeai. Ona faile le monfeai por kalame, e muli maifo iai le lalo langioma. Whaongale le monfeai, o tangata po ali silio malo,
e whaopenga ai, ma wha o loa tauina ai, a wā le whasio tio le tu taua, a le atua malona finangalo. Fa mai lole o whamtalanga le tu spaia, whai e le atua lana e kale sia, le ato le whawhine, e tō e tau ave le suafo le atua malana upumoni, malona finangalo. Peitai, e eile me o tupu. Whalinga sulua whai upo e sumar fitu. Ua ita fo i le tarako i le whawhine, o na saule o i e tau le taua, ma i la tō ua totoe o lana whanau. O e ua tausi polo inga le tua, ma ua tā ofi le mau i a Jesu Kiriso. Wa ita le tarako o le ato satani, wa ita le whawhine le ana whiwhine le tua, e tau a vealo na finangalo, ma tū mo le upumoni. Peitai ua ta whea. Fai tau tu se whalinga whe mai e luai mai le ngata, le vai ina i a ta whea. Wa ta whea la whiwhine, wa le toi au mai Jesu, o la ua maua e satani. Me nai le toi ita i e satani, a ita i e o te toi o lana whanau. O le taua la lea mulmuli, o le taua whai ui le vāo satani, ma e o te toi o le wha, nau o le whiwhine. A e lua me i loa ai o e te toi o le wha nau o le whiwhine. O le siri lea o ai e tau i le tu taua lea, po o ai tu tau o le taua mulmuli. Wa e lua i tu, o lesi tu e tau ma lesi tu, o ai lai tu taua i o le a tau le taua mulmuli. O satani, ma ana vaenga. O e tu toe, le remnant. O i la tau, o e tausi polo inga. Ma tā ofi le mau i a Jesu. Ao satani, o e ilana vaenga au. Mea la wha mai whamtalanga le apostolo. Sila whamtalanga le apostolo, luako nitolo na tau po sifulu. A olono whai upo e tolu, whai upo e lima. E o ile lima. A wā e ui lava ina mātou sawa vali le tino. Mātou te le tau wha le tino. A wā o au pengalo mātou nei taua e le wha le tino ia. A e wha malo sia e le tua, e le peti ai olo. Olo le peti lalo māsal salonga. Ma mea maululunga uma e wha sia e le mata upua le tua. Olo wha to i lalo ina manatu uma. Ia ana i ake riso. Tau tino le apostolo i lana tusi le kalesia i Korinito, e uina mātou sawa vali le tino, e le wha le tino le taua le mātou te tauai. O au penga fo i le mātou taua, e le wha le tino, a e wha le nganga. Le wha matala e paulo le tusi e feso. A whamai o au penga ia, e wha malo sia i le tua, e le peti ei olo. O silfia, o vaenga aua satani. O tangata e manao satani e filfilia molana, e whau ai olo. Olo le masal salo. E masal salo vale ai, ma wha masino ai lesi oso. E le ngata i lea, e wha maululunga, e whai mea matanga, e wha sia ai le upumonia le toa. Whai manatu leanga, whai manatu wha sausili, e le fia toi lalo. Ai whai mai le, o au penga ia mai le tua, e tau ai le taua, e wha toi lalo ai manatu, ia ana umatangata i ake riso. Jesu le na e tai au, Jesu le na wa to mua le tatou vaenga au. Jesu le na e fsosoani le taua lea tatou te ai. La si tatou va ailai le tu taua satani. Fe mail tu se efeso e ono alono fai upo e sumalua. Tatou te le tau matangata. A o le isili ma fai pule. O li o le poli uli o le neila o langi. O anganga le anga i mea o le langi. Fe mai o le isili. We fight against the power. O le ato fai ngā mālo. Le ana tau mai le taua i mālo te itasi na whaasanga tau le upumonia le toa. Ma wha umatia ai le whanau le toa.
Malo na tu whaatasi, ma le kale sia na whai Satani, e tau, le ia li o le pōri uli o le lalangi le. E alalanga ia Yesu, ai le fia ustai, e le whaia me whai mai a Yesu. E ifo le tarako. Ifo le aso na whai le tarako. Tau mali sili mo whai pule, le ato pulenga whaal malo. E o oia nganga le anga I meo I le langi. Tau ale nā le tātou te tau e le teimi le. Whaasanga tau mai malo I le kalesia le toa. Whaaleanga mai. O na saule o Satani, e te tōle māsalo salo I loto le whanau le toa. Na alu leo lesi au mai le malo, e whaasanga tau le tu tau a le toa. Le ato le kalesia le toa, e tau mawhai. Alamana ongo le toa, ia mawhai, ona e tō malosi, I le au tau le o e te toe. Au le au tau le a Satani, o au ale lalolangi, o li o le pōli uli, I le tai ustai me whai mai ei le toa. O malo le lalolangi. Malo le lalolangi, e pūlea e Satani, ma whaoloa tau e Satani ona teita. Na whaasanga tau mai le ia te oe, ma le kale sia o e tu toe o le whanau a le tua. O I la tau nai tau le tu tau a Satani. O le siri la, e whapewheo nei loa, le tu tau a Satani. Whapewheo I la tau e tau ma tangata o e tu toe. Mo mua, whai mai whamtalanga Ioane walu whai upo e whāsu mar whaa. Te mnau si tātou whaitawina. O tau nei lo tau ta māre ti Apollo. Tau te fia whaia fo I mea tu ina nau I ai lo tau ta mā. O le whasioti tangata ia talu le amatanga. E le I tū mau lava ia I le upumoni. A wā e le o I te tonu lava ia te ia le upumoni. A tau tala ia I le tala pelo. O lana lava lea e tau talai. A wā o le pepelo ia, ma le tamā o le pepelo. Se sila le aingo le tua, e I loa tangata o le au tau lea, e I loa I winga o Satani, whai mai o ia o le whasioti tangata, talu le amatanga. Whai whau e leisi si o toi whasioti es tangata I tonu le kalesia. Ai whai tau tu spaia, whai mai o le tangata e ite ilo na uso, o le whasioti tangata. Tō whiani si o le kalesia, e lo lotu, a lai ite I lesi, o oe o le atali o Satani, o oe o le autau o Satani, ona e te whasioti tangata. Lua o le mea leo pepelo. Tangata e whai tofi, a e sua malie le pepelo. Ese a me whai fono, ese me whai le kalesia, ese le upo e whai lesi tangata, ese le upo e whai lesi tangata. O soe o le anga sala le pepelo, o le anga sala le whasio tangata. Ai loa I tangata o le tu taua lea, po whea le lotu, po le ale tofi vai e le tua, wa ai le tae au le fiafi le nei. Pero o e tangata whasio tangata e le kalesia le te ngā lue. Pero o e tangata o whaia ngā luenga, al tamao pepelo, ia Satani po le ti Apollo. O le mea na lua, e I loa ai, maenga po tangata o le au taulea. Tu sia I seia su whawha po su toru. Wha mai o oe fo I sa e whape I fo I lo loto, o te alua e le langi, o te si I tia lo no whali I ia sili whetu a le atua, o te nofo fo I le maunga o le whaptonga I le tu tamtau. Wha mai o lo no whali e sili atu I le atua, po o le sili esi. Le winga wha maua lunga. Le winga fia sili e le fia to ilalo. Aina amata mai Satani. Ona sauda Satani to tō I tono le kalesia, na vaile tangata e lotu, ai wha maua lunga. E fia sili. Le aingo le atua le kalesia le atua, wale aise taimi. Te whai tautu se Iakopo, whai mai e te le atua le wha maua lunga. Ai fo ina lo na lofa tu noa ye loto moralo.
tusia whata oto, whai mai e mua wha maulunga i le malaia. O lona winga, o le tangata wha maulunga, o lona i unga o le malaia. E te ia i le tua. E sile le whamtalanga, o sa tani o le wha maulunga. Whai mai e sili lona no whali i whetu o le tua. Whai mai e lua e sili a e le tua. Tau tia le wha maulunga. E sile tatou. O lo soi fua le tua. Whai mai e su matei o su tasi. O hau o le anga malu ma le loto maulalo. Yesu le na lea tatou te au na iai. Yesu le na tai au tatou vai ngau. Yesu le na lea na tau mo oe ma. O le vaenga lo na tolu whai mai la apostolo Petero. Mo Petero e 5 whai upo e valu. I au tou whau tauta. I au tou mātaala. O na o le ua whai au tou mo na filial ti Apollo lea. O lo whea luai o ia e peise leo ngā tangi. Ua sa ili se tasi e aina ia. Lo sirfia. E le ai se alofa. E le ai se toi manatu. E paura mana onga o satani. O le fasiotia. Whe mai sa ili se tasi e aina. E le ai se wha mangalo. Le itoa whai mai e suar ngā oina. Le sau e fasim wha umatia. Le ngā luenga le nā satani. E le iloa wha mangalo sonos. Au Yesu na whetalai. Na o sau ina ua maua leo. I au tau maua leo la. Ma maua atiri ai lawa. O le meo le wha mangalo. E le mawhaina to i lalo. I tangata o le kalesia. Ma i mātou te leo ese ma le lotu. Ai mātou te le manana o toi maitangata ia mātou te le lotu fatas. Fia tau sanga o lotu. Ai watu toa sa tani le ita. Ma le leanga o le loto i lesio na uso. E le mawhaina toi ngā lulue fatas. Te le neu tātou uso ese whaatūla tō lotu. Fia mea le leina whai e toi fo i mai wa le mawhai. Ai se a. Walu ese le nganga o le atua e wha maua lalo ai. Au e le nganga e le toi wha manga loa. Mai stasi tangata. Se i longa e alu ese le tangata lea ma le lotu lefto a mawhaina o toi lotu ai. E fia alu i le langi. Ai le mawhaina wha manga loa lo na uso. Le kalesia o whea le langi tātou te o iai. Ai le mawhaina e wha manga loa lo uso. Mai whamtalanga i launga Yesu Mateo e fitu. A whai te le wha manga loa lo uso i leo langa le nei. E le wha manga loa o e le tua. O whea la le langi e te alu i le manga loa wang sala. O lo wita fua i le si oso. O le leanga fua lo mafo fauma lo loto i le si oso. Se et va ai Yesu. Yesu lea na manu malomo oe mao. Ai a vea oe ma au tau ma tangata o au tau o satani. Pe ai le wha mangalo i osu. Wha mangalo mea ua sola le natau sanga. Lua afe lua lea la tātou savalia ma tau ai. Sa vali luma. I tofa mai la apostolo te wha ngalo i mea o tuana. Au te momo e pono wa e le lumana. Te le toi mana tua se si mea. Ai momo e male oli whi mai o ai lo na ola. E momo e male oli se wha uman ngā luenga. O soe mai mauro te me wha uman ngā luenga e te le wha manga lo usu. E le avea oi ma au taua le tua. E whai oi ma au taua satan. Ai ale au taua Yesu. O e ua toi. Ale manino altu spia. Fe mai e tausi polo inga. E lua me lo ai. E tausi polo inga. Franin fa pe fo tatou os fito. 10 commandments o polo inga ia. O soe ua oe. Polo inga o mai e fai mai e le tua. Polo inga fai mai e o tau whealu fani. Ia iei le lofa i te tonu. E se ale tausi polo inga e se fulu. Le iei saapati, tausi saapati, mapo saapati. A ole matua le lofa. E le whealu fani malona usu. E le wha amanga loa lona usu.
Poro inga uma i tu spaia. E mana o le tua e te folo ai. Mai au e te mui mui. Ia e te mui mui a al poro inga le tua. Au e te whaitanga e te whaia lava. Ona e manatu le o le tau singa polo inga i e se furu le na. O soe wo e tele mano no ai polo inga le tua. Polo inga e te soifua ai le soifuanga. I le vao le sio uso ma le sio uso. I o fele langi e te alu i eipea e le alofa i le sio uso. Si sila lan vanga lonu, fe mai e ta ofi le mau ia Yesu. O le anganga o valo anga. O le ata o le mori mau atu. O le tufa atu. O le mau le upumoni a le atua. Ma le valo anga le atua na tu ina mai. A o na ia langona. Whaalongo inisi leo. Se ua whai soo fo inei misiona. E kale sias fitu. O le mele na wala au ai o le atua. E te tau ai mo le tau a le mulmuri. Le a venga o le fe au a le atua. Me ana e tau ai le lima tau matau ma le lima anga vale. Le a venga o le fe au a le atua. Lima tau matau o le fe au mulmuri. Le a venga o le pumoni. Le anga vale o le tūri tino. Tau ai lima e lua, soa, tui, soa, aisea. O le mana onga o le atua, o lana au tau, awane i whano. Awane i toi lalo. Le anga o le tei au, o lea ua manu malo, e meso amene. Ua manu malo o tātou tei au. O Yesu Kirisu. Mai lau la tau e tu toi. E tau mo le manos, aver fe au. E tō mo poro inga le tua. Se furu polo inga mawa e vai ana o mai e le tua. E leo ai, lona nuu. Ia ma le tele o polo inga. Mea nai te whaitau tu spai, mea o polo inga fau leo te tui nātu. Ia e alofa i lo atua ma lo loto atoa. Ia e alofa i lo usu e pei ana e alofa oi ati oi. E tau whai ei polo inga se furu. A le fatu e wha maonia ai, wa e la vea i le vaenga lea Yesu, ma Yesu e loa le lalolangi o so o tau, pe a o tau whealfani. E loa lai le vaa whealwai, o le alofa o le ta SISDAC, o le eisi taimi, te toe hita i fo i lesi, o le taimi e tu ina atu lo wala, e tau mo Yesu. Whape whealana i loa, o le ase mea, e i loa ai, ma wha mau ni ai tangata i tu taua lea Yesu. Si siran mo mole ane whawha i poe fitu ma le walu. Le au pele, i a tātou whealofani, a wā mai lea tua lea lofa. O i lātou uma fo i o e alo lofa, ua whanau mai lātou mai lea tua. Ua i loa fo i lātou lea tua, o se lea lofa, ua le i loa e ia lea tua. A wā o le tua, o le alofa lavaia. O tangata la au tau lea, e whealofani. O tangata e alo lofa. Aisea, ua whanau mai le tua. O tangata i loa le tua, e malama ia Yesu Kirisu. A whime o tangata e le alofa, e ita i le sionoso, e nate le i loa le tua. E nate le i loa le tua o le alofa lavaia. E loa le au tau a Yesu e whealofani. E alofa lesi lesi. E te talo lesi ainga mo lesi ainga. E whesoasoani lesi mo lesi. Ai le ita lesi lesi. E le loto le anga lesi lesi. Mea lona lua i loa ai le i tu taua lea le tua. Ioane sufa alona whai upo e sifulma le lua. E moni. O te whai atu i a te utou. O le tari tonu mai a te au. E whai alawa e ia o ngā luenga o te whaia. E whai fo ia ia me sili ia mea. A wā o te alu i lo te mā. O le tari tonu. E loa tangata o le tua. E tari tonu i le upu o le tua. E loa i le tari tonu i a Yesu Kiriso na maliu. Whai mai leo Yesu o tangata umai tari tonu mai a te ia.
e whaia e ia ngā luenga na whaia Iesu. E le ngata i lea, ai whai mai e whaifo e ia me sili i mea na whaia Iesu. Amen. Tali tonu, le ato lo whaatua toa ia Iesu, ma lo whaalango lango ia Iesu, e ala i lo tali tonu ma le mautinoa. A e le tali tonu, e le aso i te alu ese ma le atua. Le teo whai mai le pere tolu whai po e sulua, o e su tolu whai po e sulua, mai ne ia o tou ale loto le anga ma le tali tonu, tou teo ese ai ma le atua. O soe wo e sau satani e wha le anga lo loto, evil heart, e te le tali tonu ai folfolanga le atua, na whaonga ina ai le taitai, whaonga ina ai le au whai ngā luenga, e wha soa mai ai le whina ngalo le atua. A e le tali tonu, e te e le upua le atua. Man melo na tolu e tāua ai, mai loa ai le au taua le atua. Tose Filipi, le ango le soi fuanga lea na o mai e Yesu le whaonga. Filipi e lua whai upe tolu e o le 5. Awane i whaia se me tasi ma le whina vale, ma le mita fua. A ia taitasi o tau ma manatu ma le loto mawalalo, ua sili nisi uma ia te ia. Awane i taitasi ma vaai ia ana lava mea. A ia taitasi ma vaai i mea isi. Ia te o tau fo i le lava manatu sa ia ke riso Yesu. O ia sa winga whaatasi ma le atua. E le i manatu ia o se mea whaoa. Ina ia tusa lava o ia ma le atua. Tau sile le whaama o ninga wa mai e le atua o lana au tau. Fe mai awane i whaia se mea ma le whinau vale. Ti ngāna i loa le tangata i se ai whinau wotia. Whaamata i eisi si whapena i tono le aua le atua. Na i loa lea, e ese dei tu taua lai te iai. Fe mai aua le mita fua. Te le tangata i mita i me whaia isi. A ia taitasi ma manatu, ma le loto mawalalo. Le hale manatu mawalalo, e sili nisi oma. Tele ma tele tangata lotu. E le manao e to ilalo. E manao e whai lava ia. E saul por kalame, na wala mai le tua i lana o na taitai po o taitai o kalesia, a e tangata i le ma whai o na tania ina. Manao e whai alo na whina ngalo. Ho ala u whai ngā luenga. Le fia whaalongo lesi lesi. A le upa tuspa ia e manatu e siri nisi oma. Tele ma tele tangata lotu. Whai ngā tāna tu e alu lesi tofi pe atua tu e alu i lalo. Le ma whai. A le manatu lena ia Yesu whai mai pono ia te o tou SISDAC. Te manatu ai e siri nisi oma. Te manatu e whaua e atofi o e te alu te ngalue lalo lesi whi au po lesi tāna. Halu ma le fia. Mai sta sito ina no fasi sa o te akono. Mai o so se ele fio feni me o pela o to e oftino. Tele mo tele tangata manatu a faul tofi. O soe o le alu i lalo e ave ai o e le tua i runga. A fai te wha maua lalo lo loto i le au ma losi o le tua. O le sin muli la tō la unga i le whiawhile. E wha pe whiana manu malo le taua muli lea tātou te tau ai. Wha pe whiana manu malo lau taua lea la e tau ai le nei tausanga. Mo mole ane 5 whi upe wha. A wao i la tō uma o e wha nau mai le tua e manu malo i la tō le lalangi. O le nei fo i manu malo ai le lalangi. O lo tātou wha tua lawa. Si sila tātou. SISDAC o le wha tua tātou te manu malo ai. Whe mai poto Solomona tu se wha oto. Ia e wha tua ia Iova ma lo loto atoa. Ai awat wha lango i lo lava tamai. E alana e to i lalo. Ona e fua i lo malosi. E fua i lo poto. Ai a wha lango wha tua ia Yesu. Yesu lea na whetalai wa o manu malo i le lalang.
Whai tau le ane suono whai upe tōru sumaltōru. Ia o tō loto te tele. Ua manu malo. So o tātou manu malola o rou whātua tua. Te whātua tua ma lo loto atoa. E la fua i lo wola i ao Yesu. Pule Yesu. Ai au te whaalango lango i lo wata mai. Au te whaalango lango i mea wai maua. Au te whaalango lango i lo malos. Au le whātua tua. O le whātua tua tātou te tau wai malu malo. O lona lua. Si sira kusi tia lona mtau peono. Lima whai peono. A wae le aise au ngā o le peutome po le peutome ieo ia ke viso Yesu. Tau lava o le whātua tua e te matuanga lue le lofa. Si sira tātou. A o nei na matua lo whātua tua, te whātua tua ma lo loto a tua i le tua. Whai mai leo le apostolo e te matuanga lue le lofa. Le tua whai mai le apostolo i a Kolose. Toru whai upe sufa a wā o le lofa. E lau tua lea i nei me oma, o le fosi lea a toa ona le leia. O le au nanga e whaavai le alofa. E te alofa i le tua. Upo le apostolo, whai mai ia whaia uma a o tau mea, i le alofa. Se mea te whaia ngā luenga le tua e whailo alofa. Le te ofa mai tu ia e alofa atu i loa tua ma lo loto atua le nganga atua ma le malos. Yesu atua alofa mai tau siau pola inga. Le alofa le te usta i le tua. Le alofa le te au nai le tua. Le alofa na fe mai e alofa i lo usu atua. Alofa le tasi mo le tasi. Fai ai me le lei. Me mua te malo ai o whātua tua. Aho ina matua lo whātua tua. Na e ngā lue lea, ma whaavai mea o mai le lofa. Te alofa i le se uso, te whesosoani ai, te tatalo ai. Le anga o tātou o le tū tau e tas. Aho ina e tau i le lofa. Te manu malo. SISDAC Worldwide teime tua itai fua i lesi. Fa mai le pesi mai a fia a velo so fu te alua ma le ita o le angasala o le ita. Al te mi a lofa. Fa vai le lofa me o mai te faia. Te alofa i le ngā luenga le tua. Si sila upo Paulo Roma e valu fe mai ngā lue fatasi me oma. E le lei ai e alo lofa i le ia te ia. Roma e valu lua valu. A whai au mea ngā ruenga molo a lofa, e whai e le tua wā venga mo e. E te le lei ai, ma manui ai. Whai mai whamtaranga le apostolo tu si a tito. O a o Paulo, o le au nā le tua, ma le apostolo Jesu Keriso. O no le whātua tua o e ua filfilie le tua, ma le iloa le leo pumoni e i ua i le amio tua, i le wha moe i le ola e wha vau. Na fora ina mai talu mai tau sanga o le vau, e le atua, e le mawhai ona talo pelo. Na i loa e pauno whea te a tito, talu e wha tua i la tau mai loa le upumoni, e i ua i le amio tua lea, e maua e le wha moe. Wha moe i le ola e wha vau. Fe mai na fola e le tua. Tu sien no mero e le se tangata le tua e tala pelo. Fe mai paulo e atito, vo fola mai e le vavau, o le tua e le mo faina pe pelo. Lo tatou wha moe le na SISDAC. Na o Yesu tatou te olai. Ne e mita i ngā luenga i te whaia. Sorry. E le o ngā luenga. Ngā luenga e whau wailo whātua. Ina ia tupu wailo walofa. E te ngā lue puna wai mo le tua. A ore wha moe. Ua whaora ina tātou e le tua. Na fola mai ana moa. A ora ina e whiri ai. Na e vai le au le tua le tofe mai paulo e ako inito.
e le o le tino mai o mea mātou te sawa vali ai, a o le whātua tua. Le whātua tua nai te wha ngā lue ai le alofa. Tupu lo alofa, wa o mai le mi o tua, aisea, ona o le wha moe moe, e te ola ai i le ola e wha vau. Sister, o le tātou wha moe moe le nā. E mai Paulo, ka matala mai wha lau tele me o le wha moe moe. Ro mai valu lo wha ma le lo sulima, a wae wha ola ina i tātou i le wha moe moe, a le wha moe moe ua vaia, ele o le wha moe moe lea. A wape wha pe whea o le toi wha moe moe se tasi le mea ua vaia, a e peitai, a tātou wha moe moe le mea ua le vaia, tātou te wha tali atu i ai, male ona sae. Le ola e wha vau e le vai eses, tātou wha moe moe lea, Iesu na maliu moe, whai mai tātou wha tali male ona sae. E iei ti ngā, e iei whaingata. Wha tali male ona sae. SISDAC, tātou manu malo i wha tua. Tātou te manu malo i le lofa, ono Iesu. Wha whonga fo i le upo le apostolo. Te mau tāu whai le launga, o le taua muni le bao satani mai e tutoe. Mai Paulo ia Roma e walu whai upe tolu fitu. A ua tātou manu malo ia i nei mea umalawa. Ono ia ua lofa mai ia te i tātou. Whaavai le lofa le manu malo. Nā lofa mai Iesu, o le asa tātou tali. Tātou alo lofa ia te ia malana walau. A lofa i o husua o ana. A lofa i te itai o le ngā luenga, le te ngā luenga. Tātou te manu malo i taua. Ono Iesu. Iesu o tātou manu malo ai. Tala Iesu i ane su ono whai pa tolu. Mai wo whai atu nei mei na i o tau maua le manuia. A i o tau lo te tele. E maua o tau e popoa ngā. A ua o manu malo i le lalangi. Iesu le o tātou manu malo ai. Manu malo ai whapewhea. Tātou te tau le whatuatua. Whatuatua ia te ia. Whalango lango ia te ia. Ma whamoe moe ia te ia. A hoona na matuaru whatuatua, tau man malo ai, whi mai e te ngalue le lofa. Te matua alu atoa. Loa lofa i le loto atoa, ma le manatu atoa, ia Iesu ke riso. Iova lea na balawina oe, atoa mousu. Te alofa atua iso solo atu, lo lofa lau whi mai tu spei whawhena, e lofa i le tua mamau, ai te ita i lo uso le, o le pepelo le mea. Ai whaalia le whamaoni o lo walofa ia Iesu, i lo walofa i lesi usu. SISDAC, le aleo ngana e lotu e le mwhaina e to e lofa i sitasi wa e ita ia. Le mwhaina e whaamanga loa. Wahenga mulmuli, tau whaamoe moe. Whaamoe moe i le tua le ola e whaavau. Tātou whaamoe moe lea, Iesu ke riso. Na o ia e whaoleina i tātou. Le mwhai se lotu e le mwhai stangata, ai mwhai Iesu. Vaiaso le nei o le vaiaso, le tātou turi vai le tua. Tātou tau le tau whaiu, tau manu malo. Mai la whai salamu tātou te wala au atu i le tua, ai whaafufonga mai le tua. SISDAC, o le tua na te o mai alo tātou maros. Tau mare fia. Nei tofe mai ne mia, o lo tau fia i le tua, e mau ai lo tau malos. La mea te hita i fueles. Tau e wha moe moe, te tau i New Zealand nei, a wai wha moe moe le ola e wha. Tau a mulmuli le bao sa tani mai o tutoe. E manu malo ai tātou, ono Iesu. Amene. Lau whai al tātou taro. Whaftai le tua i lau upu. A manatu mai mātou lau wala au marei tu tau ana e whiriwhiri ai. Ia mātou tau manu malo. Na ua whaatua tua ma whaalongo lango mātou wola ia te oe. Tau i le lofa. Mātou te alo lofa tua i lau fio. Whaia mea umai le lofa.
ia mafusia i mātou i le alofa o le tasi le tasi. Na ua tū mau le wha moe moe mausali, le aso e wha ola i nai mātou, i le langi ma le ola e wha vau. A te Yesu, mat wha tū mauina lau wha munianga, i lunga lau kalesia, i lo lava suafa Yesu wa te talo tuai. Amen.